Еицырдыруа ҟарачы-черқьес жәлар рпоет, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз Микаил Чикатуев 80 шықәса ихыҵра инарҭбааны иазгәарҭеит Ҟарачы-Черқьеск Абаза араион. Уахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа. Микаил Чикатуев, абаза, нас ҟарачы-черқьес жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу, аха ҳара ҳАԥсныгьы имаҷымкәан иадҳәалоу арҿиаҩцәа дреиуан. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы аҳәынҭқарратә премиа Гәлиа ихьӡ зху ианашьоуп акы, ҩба, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракгьы ихҵоуп. Аҟынтәи иара ииубилеи азгәаҭара аԥсуа-абаза жәлар, аӡәыкны, аӡәы злаҳакәу ала, хымԥада, диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазгәаҭатәу аусмҩаԥгатәқәа ируакын. Хымԥада, иара уа Абазатәыла, Абазашҭагьы азгәарҭон. Владимир Анқәаб ииубилеи аназгәаҳҭоз ааԥхьара рыҭан уантәи аҿар рхаҭарнакцәа алахәхарц азыҳәан. Хымԥада, иҟан араҟа аиубилеи рҽаладырхәит. Анаҩс иара маи 3 рзоуп 80 шықәса анихыҵуаз, нас диижьҭеи аҟнытә, Муса Екзеков инапхгарала иаԥҵоу аԥсуа-абаза етнос арҿиара иацхраауа аиҿкаара ааԥхьарала ҳнаԥхьан Черкесск имҩаԥысран иҟаз, Микаил Чикатуев и80 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатә ашҟа ауниверситет афилологиатә факультет аҟнытәи. Абаза поет Микаел Чикатуев диит лаҵарамза 3 1938 шықәса рзы Инџьықь ҷкәын ақыҭа. 1944 шықәсазы иқыҭаҿы ашкол дҭалоит. Уаҟа ҩышықәса аҵара аниҵа ашьҭахь иҭаацәа Ельбургҟа ииасуеит. Микаил Чикатуев абраҟа быжь-класск аныхиркәша амилаҭтә школ-интернат дҭарҵоит. Ашкол даналга Ставропольтәи апедагогикатә институт аҭоурых-филологиатә факультет дҭалоит. Актәи акурс анаиркы, Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт ашҟа арзаҳал алаиҵоит. Қәҿиарала аԥышәарақәа ҭины алитературатә институт ахь дрыдыркылоит. Абраҟоуп иахьеибадырыз, анаҩс акыр иахьеизааигәахаз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи иареи, Владимир Анқәаби Микаел Чикатуеви аамҭак азы аҵара еицырҵон. Рҵара анхыркәша ашықәсқәа аамҭақәа инадыркны, ҳаимадара, маҷ-маҷ иацло, иҭбаахо иалагт, дара аҩыџьагьы реибадырра, реизааигәахара иахҟьаны ҳара ҳажәлар аҿар аиҳараӡакгьы реиҭаны аиааира азҵаарақәа хацыркын иҭбаахон есааира. Дызмадаз аӡәык-ҩыџьак рымацара ракәымкәаны, араатәи ҳарҿиаҩцәа зегьы, ашьҭахьы уаҟа алитературатә институт аҿы аҵара аниҵоз, игәалашәарақәа рҿы имаҷымкәан иҳәоит, Мушьни Таиа иԥа иоумагьы, Џьума Виссарион иԥа иоума, убарҭгьы ҳара иҳаиҵнаҵар рҵон алитературатә институт аҿы ҳәа. Даҽакгьы иара иҩымҭақәа реизгақәа рыҟны, аиҳараӡакгьы аҵыхәтәантәи аамҭақәа иҭыжьыз иеизгақәа рҿы ирацәоуп абри аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа рҿиаҩцәа ирыхьӡынҩылоу ажәеинраалақәа, еизакны гәыԥла сашьцәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа рҿиаҩцәа, аԥсуа поетцәа ирыхьӡнызҩыло ҳәа иҩуа. Лымкаала нас раԥхьа иаҳа дызбадырыз, Гогәуа иоума, Анқәаб иоума, ирызкқәоугьы ыҟоуп, аха зегьы еизакны аӡә далхны аӡә далаҵаны ҳәа акәӡам. Абазатәи амуниципалтә раион администрациа ахыбраҿы имҩаԥысуаз Микаел Чикатуев игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иалахәын иара иааигәаны дыздыруаз, ирҿиара иазҿлымҳау аԥхьаҩцәа, иара убас иҭынхацәа. Ақәгыларақәа рҿы иазааҭгылон Микаел Чикатуев ирҿиара, иҩымҭақәа рҿы аиҳараӡак иааирԥшуаз, дызлацәажәоз имилаҭи, урҭ ркультуреи, ибызшәеи, рԥеиԥши ракәын. Ирҿиара иатема хадоу, абас иагәыцә-хадоу ҳәа ҳҳәозар, хымԥада дарбан рҿиаҩызаалакгьы, аԥсадгьыл абзиабарагьы ижәлар рҿыхәхәо аҳәароуп ишьҭикаауа. Ус иҟамларгьы ауӡом, арҿиаҩы ижәлар дырхаҭарнакуп, ижәлар дырҿыхәҳәаҩуп анаҳҳәо. Микаил Ҳаџьы-иԥа иҟны абри амилаҭтә хымҩаԥгашьа инацшьны иубарҭоуп, аурысшәа ахьеиҭагароума, иара аԥсшәа ахьеиҭагароума, абаза бызшәала иаԥҵоугьы, хымԥада, ирахәыц ҟаԥшьны иагәылсуеит ирҿиара зегьы аҿы амилаҭтә хаҿра аарԥшра. Исахьарку, иҳараку уажәала мацара ацәажәара акәымкәан, иашаҵәҟьала иара зыҩыз игәы-иԥсы аҿынтә иаагоу цәаҳәақәаны иара ихаҭа абас иҟазароуп, абас ҳанхароуп, абри еиқәырхатәуп ҳәа дызлацәажәо, игәҭыха ажәа, ажәлар рхаҿрала аарԥшра гәыҵәхаданы иамоуп ирҿиара. Микаель Чикатуев арҿиара инапы алеикит ашкол данҭаз инаркны. Раԥхьатәи иажәеинраала 10-тәи акласс аҿы дантәаз иҩит. Микаель Чикатуев авторс дрымоуп 30 инарзынаԥшуа иажәеинраалақәа реизга. Иҩымҭақәа аиҳарак аԥсшәахьи аурысшәахьи еиҭагоуп. Микаель Чикатуев раԥхьатәи ишәҟәы ҭыҵуеит 1958 шықәсазы. Аҩбатәи иҩымҭақәа реизга аинститут даналгаз ашықәсан иҭыҵуеит. Иара убри ашьҭахь 1962 шықәсазы СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даларҵоит. Акультура аԥсҭазаараҿы иалкаахаз ҳәа иԥхьаӡоуп 2007 шықәса рзы ҩ-томкны иҭыҵыз абаза поезиа антологиа, уи еиқәзыршәаз Микаель Чикатуев иоуп. Шәԥшыц анахь, сеишьцәа, шәԥшыц анахь, шәԥшыц! Дааит аҽыҩ ԥшӡа адурақәа рҿыц, ԥсаатәыҭагьы даҵԥсааит аҵлаш дуқәа рбаҟ. Аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа бираҟ. Адунеи уаҭа иқәу Аԥсны иааирԥшын, амшын ҽаашьҭнаирыхын, иааҿыхаз амшын, дааит аҽыҩ ԥшӡа, наҟырагьы шәаҟ. Аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа бираҟ. Амара дааԥхьан, иааидын ҳану, ҿыц-ҿыц иаҳирдырхын ҳзакәу, иаҳмаану, дааит аҽыҩ ԥшӡа, ҳазиган хиарак. Аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа бираҟ. Микаель Чикатуев Аԥсны дадҳәалан. Уи иара иԥсадгьылны иԥхьаӡон. Аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа ҳашәҟәыҩҩцәа иара еимада. Ирҿиараҿы ирацәоуп урҭ ирыхьӡынҩылоу ажәеинраалақәа. Раԥхьаӡа акәны иара Аԥсныҟа даауеит 1963 шықәсазы. Убри нахысгьы традицианы ишьҭихуеит шықәсык ахь ҩынтә Аԥсныҟа аара. Сыхьӡаны исынԥшны сцозҭгьы, саныхынҳәуаз, хымԥада, амҵәыжәҩақәа шьҭысхуама сҳәо аҟнынӡа схынҳәуан Абазашҭаҟа. Избанзар, ауаҩы иан гәакьа димбеижьҭеи акырӡа ҵуаны, иан лҿы даннеилак, иан изхара длацәажәаны, гәҭыхажәала еицәажәаны даныхынҳәуа саҩызан, сыԥсы ахьынӡаҭаз Аԥсны сареи ҳаимадара ҳәа иҳәоит. Ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, Владимир Анқәаби иареи уаҭахк аҿы еицынхон алитературатә курс, алитературатә институт аҿы аҵара анеицырҵоз ҩбагьы, раԥхьаӡа дара, Алықьса Гогәуагьы шықәсык дреиҳаны аҵара иҵон, уаҟа алитературатә институт аҿы аамҭак азы. Ҳара ҳҭоурых аҿынтә ишаадыруа еиԥш, Москва инхо аԥсуа диаспора реиҿкаара уҳәа азҵаарақәа, нас Тарас Мирон-иԥа иоума, Алықьса Ноча-иԥа иоума, иара Владимир Платон-иԥа иоума, реиҿкаарақәа ианалагазтәи аамҭақәа роуп. Убысҟан аԥсуа, сабазоуп, сара маҷк снаскьагоуп акәымкәаны, саԥсуоуп, шәа сшәыуоуп ҳәа иара иажәақәак рҿгьы иҟоуп, иара, сашәыуоуп сара, шәа сшәашьоуп, саԥсуоуп сара ҳәа ахьиҳәо. Аӷьараҳәа Аԥсны иааӡаз аӡәы иаҳасаб ала ауп дышрылагылаз уаҟагьы иара анаҩсгьы. Саԥсыу сзалымхуа, сутәҟәеит Аԥсынра, сыԥсадгьыл сыхаара, Аԥсны ԥшӡа, Аԥсны. Баша слеиҩеиуам, саԥшәыман схы збоит, анасыԥ иамеигӡо амшын исзаанагоит. Санхәыҷызгьы издыруан ишҳалоу ҳара шьак, бжь-ӡиеск уанрырлак, дшанхоз са сашьак. Шәышәҳәашьала сашәыуп, сышәзымааит сасра, сашәыуп, шәа сшәыуп, саԥсыуп сара. Ашәышықәсақәа иуцәдырӡхьаз, суҭааит схынҳәны, акыкахш еиԥш ицқьоу Аԥсны ԥшӡа, Аԥсны. Микаель Чикатуев 80 шықәса ихыҵра иазкыз ахәылԥаз аҿы сара саԥхьеит Владимир Платон-иԥа Анқәаб ииҩыз ажәеинраала «Сашьцәа абазақәа шәахь». Аныклоуми ҳазхылҵыз, ҳзааӡаз аныкл кыкахшоуп, ҳашьцәа гәакьақәа, абаза жәлар сшәыкәыхшоуп, бзиа избоит шәара шәҿы, снаиааиуа ныҟәара, шәгәы аартышәа ансацәажәо, исымоуп наныкьара, Кавказ ҳхәышҭаароуп, ихәыцшьаауа ихәхәажжаӡа, нырцә-аарцә ҳаҽҳәатәоуп, ҳажәа еиқәшәар ихьшәашәаӡом, абызшәоуп аишьцәа рыжәҩахыр еидызкыло, абызшәоуп амилаҭ мырӡкәа иаанызкыло, арӷьа бла ҵәыуаны, арма бла зыччаӡом, арма бла гәырӷьозар, арӷьагьы рыцҳаӡам. Аныклоуми ҳазхылҵыз, ҳзааӡаз аныкл кыкахшоуп, ҳашьцәа гәакьақәа, абаза жәлар сшәыкәыхшоуп. Микаель Чикатуев иԥсҭазаара далҵуеит 75 шықәса дшырҭагылаз. Ҟарачы-Черқьес жәлар рпоет, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз Микаель Чикатуев иԥсҭазаара зегьы ижәлари ибызшәеи рымаҵ аура иазикит. Иазгәаҭатәуп Дырмит Гәлиа ипремиа анианашьаха анаҩс Аԥсны ишҭыҵыз иҩымҭақәа реизга хә-томкны, абаза бызшәала. Ҵабырг, аиаша ҳаԥхьа инаргыланы абуаса аҳәынҭқар ҳарбаӷьара аҭахуп. Ауи мҩа иқәҳажьра аҭахуп. Ауи егьи аҳәынҭқарқәа, адунеи аҳәынҭқарқәа ирхьымшәауа, ауат иранҳалуа, ауат абари аԥсуа ҳәынҭқар, абари абаза ҳәынҭқар ԥшӡоу рҳәо, абуаса уи ҳара ҳауп ауи зегьы раԥхьа иҟазҵо. Абри уи аԥсуагьы ирасҳәеит, абазагьы ирасҳәеит, еснагь Анцәа ҳҟаиҵаат, Анцәа рыҵа ирыбаӷьаат, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳбызшәагьы, ҳлитературагьы, ҳкультурагьы. 90-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа-абаза жәларқәа реимадара, реизааигәара арӷәӷәаразы иҟаҵаз аусқәа маҷмызт. Убарҭ ируакуп аибашьра иалагаанӡа Нхыҵ Кавказынтәи аҿар Аԥснытәи ауниверситет рҭаҵара. Аибашьра ҟалаанӡа аимадара бзиа ҳабжьан дареи ҳареи. Ҳа ҳахь иаауан астудентцәа, аҵара рҵон, иаангылоз дыҟан, ицаз уахь аус зуа рацәаны иҟоуп, убри ҳбеит ҳарҭ аулқәа рҟны ҳахьыҟаз, ашколқәа рҟны рҵаҩцәас аус руеит, абжеиҳараҩык ҳгәы иаахәаша рацәаны иҳаҳаит, иаҳбеит. Убри аимадара иаҳзацҵозар ҳәа ҳгәы иаанаганы ҳцеит убрахь. Уаанӡатәи ҳаимадара иацаҳҵарц азыҳәан, астудентцәа раагара азыҳәан, ахәыҷқәа иалго, иахьа ижәдыруа, Урыстәыла егьи аҭира даараӡа иуадаҩуп, аколлеџьқәа рышҟа ицо рацәаны иҟоуп ҳашьцәа, убри аколлеџьқәа рҿы ицаны, нас ҳа ҳахь игьежьо, ҳауниверситет ахь игьежьо ҳәа. Иахьазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа ауниверситет аҿы аҵарахьы иаауа азеиԥш нхарҭала реиқәыршәара. Аԥхынразы ҳтәылаҿы еиҿкаахоит абаза школ хәыҷқәа рзы алагер. Даҽа гәаанагаракгьы ыҟоуп абра ауниверситет аҟны, абаза бызшәа аҭҵаара азыҳәан аҟәша аартра. Убри аҟәша аартра азыҳәан иаҳҭахуп астудентцәа, дара уантәи иаақәаз астудентцәа. Убарҭ рыла хәыҷы-хәыҷла ашьапы иқәҳаргылар ҳҭахуп, избанзар, ижәдыруеит, ҳара ҳбызшәа ашәарҭадара иҭагылоуп, ҳҳәынҭқарра ҳамоуп, аха дара рбызшәа, аҳәынҭқарра ыҟаӡамкәа рбызшәа аӡра аԥхьа иргыланы иӡуа акы акәхар ҟалоит, убри азыҳәаны уиоуп хықәкыс иҟаз еиҳаракгьы. Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черқьеск рыҟазаара аамҭа иалагӡаны иаҭааит иара убас аул Карапаго. 2017 шықәса рзы араҟа иаадыртит Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол. Уаҟа еиҿкааны ирымоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада ифотоқәа рыстенд. Ашкол аҿы имҩаԥыргеит Владислав Арӡынба игәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Аԥснытәи аделегациа уи рхы аладырхәит. Уа ҳахьнеиз даараӡа ибзианы иаҳԥылеит, ашкол ҿыцны иргылоу школуп, ахәыҷқәа иҟоу, ишәасҳәар, уамашәа ижәбар ҟалап, 62-ҩык рҿынӡа иҟоуп ашкол аҟны, аха иара аҭыԥ убасҟатәи ҩынтә еиҳазаргьы, акыртәы иҟоуп, убас ашкол хәыҷы уаҳа зҭахым, кәакь ҟаҵаны иҟоуп, Владислав Григори-иԥа ихьӡ хҵаны, убраҟа ҳахьцоз, аҳәынҭқар иганахьала ашәҟәқәа иҭыжьны иҟоу зегьы Владимир Константин-иԥа Занҭариа иҳаиҭеит. Убри иҳаиҭаз ашәҟәқәа ҳамҭас ираҳҭеит, аиҳабыра рыхьӡала, ҳара ауниверситет ахьӡалагьы иаҳгеит ара ашәҟәқәа рацәаны Владислав Арӡынба идҳәалаз, иаҳгеит араӡны, 85 ауниверситет ахыҵра иазкны иҟаз, аиубилеи иазкны иҭыҵыз араӡны Владислав Арӡынба дызныз, уигьы ҳамҭас ираҳҭеит. Ажәакала, ақәгылара ҟаҳҵеит. Ҳара ҳақәгылара ашьҭахь иаҳдырбеит ахәыҷқәа рыбзоурала аконцерт. Уамашәа иубаша ахәыҷқәа ашәагьы рҳәеит, егьыкәашеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит рхатәы бызшәала, угәы иаахәаша акы акәны имҩаԥыргеит абри аиубилеи. Жәытәнатә аахыс абазеи аԥсуа жәлари еимадан. Реизааигәахаразы еснагь аиҭанеиааира рыбжьан. Уи амырӡразы иахьагьы имҩаԥырго аусқәа маҷым. Ҳбызшәақәа рмырӡразы, ҳмилаҭ ркультура аиқәырхаразы зџьабаа рацәоу дреиуоуп абаза поет Микаель Чикатуев. Абжьаратә школ аԥсуа литература апрограммаҿы иарбоуп иара ипоезиа. Ирҿиара азеиԥшхҳәаагьы иажәеинраалақәа хыхь лахцәажәара акәымкәаны, иажәеинраалақәа, ипоезиа агьама рбаратәы аҵаҩцәа. Ус анакәха, абжьаратә школ аҿынтәи ираҳауа дызусҭоу. Анаҩс ҳара ҳфакультет аҿы абызшәеи алитературеи рзанааҭ аҿы абаза бызшәагьы адыга литература иахьахысуа, хымԥада, арҵаратә программа дагәылагыланы, асааҭқәа 4, 2, 4, иҿаԥҵәаны лекциа бжак мамзаргьы, хыхьла ҳәа акәымкәаны, инарҭбааны иара ирҿиара изааҭгыло, егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи алитературақәа ҳанырзааҭгыло, дналкааны, аамҭа инацҵаны, ирҿиара иаҭаны иалагалоуп рҵаратә программа.